Is ábhar áthais agus is mór an onóir dúinne i Rann na Feirste gur rugadh agus gur tógadh a leithéid de scoláire mar Shéamus Ó Grianna inár measc, fíor-Ghael agus sár-scríbhneoir. Fuair Séamus saol fada. Chonaic sé grian loinnreach tráthnóna go minic ag gabháil síos i gcúl Árann, ach fá dheireadh thiar thall tháinig gruaim ar ghrian an tráthnóna. Bhí a shaol caite agus i mí na Samhna 1969 fuair sé bás. Sé a dtig liomsa a rá fá Shéamus ná an rud a dúirt Condaí Éamoinn fá Ned Jack, is beag a bhí cosúil leis, ní raibh mórán. Á, ní raibh aon duine. Agus murach go ndearna sé an scríbhneoireacht seo ar fad, ní bheadh iomrá ar bith ar Shéamus Ó Grianna ins an lá atá inniu ann. Seans maith chomh maith nach mbeadh leithéid Sheosaimh Mhic Grianna ann, nó rinn seisean agus lean sé cuid de bhealach Mháire. Seans maith nach mbeadh iomrá ar bith ar an fhear bhán. Seans maith nach mbeadh Coláiste Bhríde ar bith i Rann na Feirste. Seans maith nach mbeadh na mílte Gaeilgeoirí ann á spreagadh ag scríbhneoireacht Shéamuis Uí Ghrianna. Seans maith go mbeadh an Ghaeilge i bhfad níos laige ins an lá atá inniu ann ná mar atá, alt ab ea scríbhneoireacht Mháire. Leathchéad bliain ó shoin, i nualaíocht an gheimhridh, ar an seachtú lá fichead de Shamhain 1969, cuireadh Séamus Ó Grianna, nó Máire, Jimí Fheilimí Dhónaill Phroinsias as Tóin an Bhaile Rann na Feirste faoi fhód. An lá sin, d'fhág Éirinn slán le duine de mhórscríbhneoirí na Gaeilge, agus mar a dúirt Máire Nic Eoin i 1982 sa leabhar An Litríocht Réigiúnach, ba é an chéad úrscéalaí Gaeilge agus ní dóiche go raibh scríbhneoir ar bith Gaeilge ó shoin i leith a d'fhoilsigh an oiread sin leabhar leis. Do na daoine nach raibh aithne acu ar Shéamus, mé féin ina measc, rachaidh muid ar aistear sa chlár seo agus labharfaidh muid leo siúd a raibh aithne acu air, iad siúd a rinne dianstaidéar ar a shaol agus le cuid den tsaibhreas a fágadh againn i gcartlann Raidió na Gaeltachta.